Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19 sane mangkin, samian parikrama patut ngutamayang pamargin protokol kesehatan. Tios punika ngraksa mangda krama sida produktif, pawigunan IT antuk nglimbakang jaringan Wi-Fi taler becik kamargiang. Manut Kepala Dinas Komunikasi dan Informatika Badung, I Gusti Ngurah Jaya Saputra, teknologi informasi pinaka pahan sane kabuatang ring tengahing pandemi sakadi mangkin. Parindikan puniki antuk nyokong krama setata produktif tur nenten ngluputang protokol kesehatan. Punika mawinan paiketanipun ring Badung rajeg nincapang program IT ngantos ring wewidangan banjar. Sasampun kapasang jaringan nirkabel ring 988 genah sane wenten ring Kabupaten Badung, paiketanipun taler kantun mautsaha antuk nglimbakang jaringan nika, mangda sida kanggen olih krama langsung ring jero soang-soang. Kebetulan kami di Badung punya program IT sampai di Balai Banjar. Ada 987 site. Inilah yang kita buka akses manfaatnya untuk bisa dimanfaatkan oleh warga lah secara langsung di rumahnya. Sehingga nanti dalam hal aktivitas daring, aktivitas UMKM, aktivitas pembinaan terhadap generasi mudanya akan bisa lebih melekat, lebih langsung mereka bisa mengawasi dan hasilnya tentunya lebih maksimal. Cukup banyak peminatnya masyarakat karena ini adalah sifatnya swadaya dan masyarakat, terutama di daerah tiga kecamatan ini, Mengwi, Abiansemal dan Petang, itu sangat antusias. Kami hampir tiap hari menerima, Pak, berbagai masukan, berbagai surat dan sebagainya yang katakanlah melakukan permohonan terhadap program ini. Dan masyarakat sangat antusias, Pak. Meskipun di tengah COVID sekarang mereka harus berswadaya, itu tidak jadi masalah. Kauhin pangrencana indik panglimbakan jaringan punika mairingan sareng pangupaya Badung antuk manggihin Smart City. Ring pamarginnyane yadiastun kantun antuk swadaya, akses jaringan nirkabel kantun akeh kadautin krama, utamannyane ring Kecamatan Mengwi, Abiansemal miwah Petang. Jaya Saputra taler mapangapti sajeroning banjar mangda madue tim teknis ring bidang IT. Tetujonnyane antuk ngwentenin panyobiahan indik pangweruhan teknis majeng parajanane saking lulusan STM wiadin teknik komputer, pinaka kanggen genah mlajah mangda pungkuran sida mretenin srana punika miwah jaringan internet antuk mandiri ring soang-soang banjar. Ekayana, Bali TV.